Si. Ok. Mi ta kere ku ta importante pa e pueblo di Aruba realisa ku e tema cannabis medicinal ta un parti so ku ta toka e tema ariba cannabis en general. Y e tema aki ta awo e otro partidonan y gobierno kier bin dilanti papia di dje. E berdad ta cu nos mester papia di otro cosnan manera cannabis versus economia, cannabis versus criminalidad. No solamente cannabis versus medicina, pero ban papia tambe di cannabis versus recreacion. Señora Evelyn Wever Croes a trece padilanti cu su preocupacion cu legalisacion recreacional ta e muchanan. Mi ta wonder si señora Evelyn Wever Croes no a pensa cu tur e estadonan na Merca, paisnan rond mundo cu a legalisa, no a toca e tema ey prome. Señora Croes a pensa cu ta na Aruba so nos tin hubentud? Ricardo Croes no. Ami si a haci mi research y mi a realisa cu tur caminda cu nan a legalisa cannabis, pa cua motibo cu e tawata ta, e resultadonan tawata bon. Si e tawata pa drecha e ekonomia di e pais, kual ta pasando entre otro na estadonan manera Denver, nos tur a siña ku nan ta risibí sinkuenta pa setenta miyon dòler na belasting, sin konta kuantu plaka ta drei den e ekonomia na Denver. Nos tur sa kiko ta pasa na Hulanda desde dékada setenta. Tur hende ku hasi research konosé e milagro portugues. Tur hende ku hasi research sa ku na Uruguay nan a hasi cannabis legal all the way i awoki nan nan ta deal ku e kresementu ekonómiko etc etc ta vários pais. Laga nos no pretendé awor di repente ku ta medisina so. Shownan, nos ta bai koba petroleo, sabiendo ku e mundu ki ta muriendo. Di petroleo nos ta traha gasolin, nos ta traha asta mangel. Bo sa e jelly beansnan ku bo ta kome? Bai find out pasobra e produkto ei tambe ta traha di petroleo. Pero niun hende ke papia di cannabis versus energia, por ehèmpel. Cannabis versus laga nos no bai mata e e e forest den Zuid America, laga nos cultiva cannabis pa traha tur material di palu. Niun hende ke papia over di cannabis versus gasolin. For di cannabis nos por produci mucho mas etanol, miho calidad di etanol cu for di maishi, cual nos por usa pa hende come. Ke men aki tin varios cos pa papia di djele si en berdad un gobierno kier salba mama tera, E tin ku hasiele di su kurason. Bo por imaginá bo ku tur pais na mundu ku tin e derecho di drecha nan ekonomia tambe tin e derecho di bai koba pa petroleo? Kiko esaki ta signifiká pa e eksistensia di e mundu aki? Shownan lanta ariba. E kos di petroleo aki mester kaba. Tin hopi otro solushon i cannabis ta un dje solushonnan ei. Kòrda bo, na Aruba nos tin laman, nos tin solo i nos tin biento. Nos no tin cannabis òf posibilidat di cannabis so, pero e ta un di nan. Pero petroleo, bai bora pa petroleo ta e kos di mas atrasá ku kualkier gobièrnu por a hasi na e momentonan aki. Dios libra nos, no, si algo bai fout eifonan, pasobra e ora no ta keda ni turismo, no ta keda nada tampoko. Gobernantenan lanta for di soño. Stòp di goberná pa bo mesun sako, pa bo mesun intenshonnan ku ta sirbi bo propósito. Gobernantenan genuino mester tin Aruba na pecho. Y n'e momento aki ta Aruba completo ta den chaos. No tin ni un ministerio cu no tin problema. No ta e ministerio di medicina so tin problema. Ministerio di criminalidad ta pata pati problema. Ministerio di educacion ta pata pati problema. Infrastructura, bay wak. Awoki cu awa ta yobe, a sali den corant cu nos tin 4.5 miyon di daño. Wel, el a yobe duro awe trobe. Imagina bo cuanto daño ta bin derbey y nos no tin manera di paga e cosnan aki. Tamen cannabis versus economia ta un tema, cannabis versus turismo ta un tema, Jamaica a legalisa, señora Wever, Dòkter Schwengel, Minister President, bos ta kere cu na Jamaica no tin gobierno? Minister di Husticia a papia na e conferencia di Washington november aña pasa y el a declara con na Jamaica nan ta cultiva cannabis legal cu yama Marley Natural y cu nan ta exporte pa Canada. Ora Ricardo Cruz a presenta e idea tres aña pasá pa nos resolvé nos problema finansiero, ban kultivé shownan, ban kisiera mand'é Hulanda, ban keda den Reino, tur hende di ku señor Ricardo Cruz no sa kiko e ta papia. Pero awe despues di tres aña tur hende kier papia manera señor Ricardo Cruz ku no sa kiko e ta papia, ta papia. Mundu sa dal buelta shownan, esei ta Aruba. Kier hasi un pregunta no? Por menciona cual ta e situacion ke hopi doctor a envia e no tin como da un receta, no tin, cual seria e propuesta cu bo tin pa nos por da un paso, un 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 receta pa bo Mi ta comprende bo, mi ta comprende bo. Bo bo ta haci mi pregunta kico por ta e posibilidadnan cu aki na Aruba un doctor por receta un pashent, e pashent lo por bay botica busca su remedi. Mi kier comparti cu bo cu esaki ta posibel den nos leynan. Pero, de facto no ta posibel. Pasobra cu tur hende sa, e ta un conocemento general, cu e gobierno aki a declara guera contra cannabis. E minister di Husticia a bisa cu ta over di su dead body nos ta legalisa cannabis na Aruba. Wel, señor minister di Husticia, bo ta bibo ainda y ta hopi otro hende a muri. No ta abo a muri. Ta facil pa bo bisa bo ta bay muri, pero bo ta keda bibo pasobra bo no ta malo. Anto mientras otro hende ta muri. Tanto abo como e minister di Salubridad ta dos berguensa mas grandi mes cu e pais aki tin cu betreft ley y derechonan humano. Laga mi bisa bo algo, juffrouw. Pesey nos tin parlamento y pesey nos tin gobierno. Pa nan pasa e leynan aki y percura pa e dokter en berdad por skirbi su receta sin hayele persegui pa ley, pa e botica en berdad por importa of ricibi for di cultivadornan local un cannabis cu ta voldoet na exigencianan pa wordo considera medicinal y asina aki nan entrega na e pacientenan cu ta bin busca nan cannabis na botica. Esaki ta full posibel den varios otro pais. Na Aruba, ta hende ta biba, mescos cu na Hulanda, na Uruguay y na Denver, nos no ta marciano. Kiermen si na Denver, na Uruguay y rond mundo, tur hende ta reacciona positivo cu legalisacion, bisami abo un solo motibo pakico aki na Aruba nos lo ta diferente na esaki. Nos no ta diferente, nos wielnan tambe ta rondo, nos wielnan no ta vierkant. Kiermen laga nos no pretende cu aki na Aruba cos ta diferente.